Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan membagikan tutorial bagaimana cara kita menanam cabang daripada pokok bougainville untuk kita jadikan sebuah bahan bonsai dengan menggunakan bahan perasan alami. Sila terus mengikuti video berikut. Namun, sebelum melanjutkan video ini, silakan klik tombol subscribe, like dan share untuk membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Jom kita teruskan ke proses yang seterusnya. Baiklah teman-teman ya, jika kita ingin menjadikan pokok bougainville menjadi sebuah bonsai, kita insyaAllah dengan menggunakan cabang ataupun batang teman ataupun akar ya. Yang pentingnya teman, kita perlu mendapatkan bahannya dulu. Okey, untuk perkongsian pada kali ini teman, saya akan menggunakan cabang tua daripada pokok bougainville. Ini adalah pokok bougainville Singapura ya teman, nampak di dalam teman, ini adalah pokok bougainville Singapura. Pokok bougainville Singapura ni teman merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ini kita akan jadi bahan ya teman. Jadi untuk perkongsian pada hari ini, dalam tutorial kali ini saya akan kongsikan bagi anda tutorial cara kita menanam cabang tua daripada pokok bougainville Singapura untuk kita jadikan sebagai bahan untuk jadikan sebuah bonsai di ke depannya insyaAllah teman. Okay. Yang pertama sekali teman yang anda perlu ketahui ialah teman untuk menjadikan cabang daripada pokok bougainville Singapura ini sebagai sebuah stek untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai. Yang pertama sekali teman, pastikan anda memastikan cabang di pokok bougainville ini teman ya, cabang yang sehat dan subur ya, itu yang penting, tidak ada yang buruk. Okey, penting. Kemudian teman-teman, anda sudah mengetahui ya, cabang ini adalah daripada cabang pokok bougainville Singapura, di mana pokok bougainville Singapura merupakan salah satu jenis pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Kerana teman-teman, pokok bougainville Singapura merupakan salah satu jenis pokok yang mempunyai daun yang mudah untuk mengecil ya, dan mempunyai ranting-ranting yang akan tumbuh banyak nanti, tumbuh lebat dan juga begitu cabang ya teman-teman. Ini nampak teman, ini contoh ya, ranting dan cabang jamannya sangat mudah untuk tumbuh banyak cabang ya. Ini adalah merupakan satu ciri-ciri fizikal yang perlu kita jadikan kepada sebuah pokok yang kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey. Jika anda sudah mendapati bahan stek seperti ini ya teman, ini adalah cabang ya. Perkara seterusnya teman, apa yang anda lakukan ialah anda lakukan pembersihan dulu. Okey. Macam mana cara membersih teman? Anda gunakan sikat gigi yang tidak digunakan lagi dan anda sediakan air ya. Anda cuci dulu. Cuci. Teman, kenapa kita perlu mencuci? Kita perlu mencuci teman ataupun membersih ya, adalah untuk bertujuan sekiranya terdapat jamur-jamur teman ataupun kulat yang tumbuh pada cabang pokok bougainville kita. Kita cuci dulu gunakan sikat gigi ya. Kita cuci hingga bersih-bersih teman. Begitu. Kenapa kita perlu membersih teman? Ini adalah bertujuan untuk membuangkan segala jamur ataupun kulat ataupun segala kotor-kotoran teman yang terdapat pada cabang pokok bougainville kita ini. Itu ada tujuan ini untuk membantu cepatnya proses pertumbuhan tunas-tunas baru teman. Kerana apabila kita mencuci ataupun kita membersih teman ya, cabang pokok bougainville kita ini, insyaAllah nanti ruang pori-pori yang tertutup oleh jamur-jamur ataupun kulat itu teman sudah pun terbuka. Jadi apabila pori-pori, ruang pori-pori itu terbuka ya teman, ini memudahkan cahaya daripada sinaran matahari terserap oleh kulit-kulit daripada pokok bougainville ini, dan ini boleh memudahkan berproses fotosintesis teman, di mana proses fotosintesis ini sangat penting ya teman untuk bougainville kita ya, untuk membantu cepat proses keluarnya tunas-tunas baru nanti. Okey. Kemudian teman, apabila anda sudah suci bersih teman ya, apa yang anda perlu lakukan sekarang ialah anda rendam dulu teman, rendam semalaman di dalam air yang bersih ya. Ini adalah merupakan salah satu cara untuk kita membantu merangsang pertumbuhan akar nanti. Kita rendam dulu, tak perlu rendam dalam banyak dan air, lebih kurang setakat ini teman. Kita rendam setakat itu cukup daripada pangkal. Kita rendam ya, kemudian kita lakukan penyayatan di sini nanti. Okey, kita buat penyayatan dulu ya. Okey, kita lakukan penyayatan pada pangkal bahagian bawah daripada stek pokok bougainville ini.
Anda boleh melakukan penyiakan menggunakan parang ataupun kapak. Yang penting gunakan peralatan yang sesuai ya. Kita akan set di sini. Kita akan set bentuk V ya teman-teman ya. Macam ni teman, kita buat macam tu ya, nampak? Kita lakukan penyiatan bahagian pangkal bawah pada cabang pokok bougainville ni. Okey, sudah tentu teman-teman ingin mengetahui kenapa kita perlu melakukan penyiatan ini. Ini adalah bertujuan untuk memperbanyakkan akar-akar baru tumbuh nanti teman-teman ya. Apabila kita melakukan penyiatan, akar-akar akan tumbuh pada bahagian ini nanti. Akan tumbuh pada bahagian yang kita sayat ini. Okey, akar akan tumbuh pada bahagian sayat ini. Lepas tu teman kita rendamkan ya. Kita rendam selama 24 jam sehari semalam di dalam air hujan ataupun air sumur. Ini adalah salah satu cara untuk kita membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akarnya. Okey, kita rendam dulu. Okey, ini teman ya. Kita sudah rendam sehari semalam di dalam air sumur ataupun air hujan ya. Dan lepas ni teman, apa kita perlu lakukan teman-teman ya? Kita ambil sebuah perangsang akar semula jadi alami, iaitu untuk perkongsian kali ini teman-teman saya menggunakan bawang merah ya, bawang dapur ya. Ini adalah bahan dapur yang sangat popular kita gunakan sebagai bahan untuk kita memasak di dapur. Bawang merah teman. Bawang merah ini banyak manfaatnya teman ya, iaitu bukan saja untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar pada bahan stek kita, ia juga sangat baik ya teman, merupakan salah satu bahan yang sangat baik digunakan untuk kita sebagai bahan perangsang pertumbuhan akar baru. Terutamanya kita menanam stek daripada sama ada cabang ataupun batang teman-teman daripada pokok bougainville kita. Macam mana cara penggunaannya teman? Okey, kita teruskan. Okey. Pertama sekali teman-teman kita ambil bawang merah ni. Penting teman, apa yang penting di sini teman? Pastikan anda menggunakan bawang merah yang segar teman. Pastikan anda menggunakan bawang merah yang segar ya. Jangan menggunakan bawang merah yang buruk ya. Pastikan anda menggunakan bawang merah yang segar. Ingat teman, gunakan bawang merah yang segar. Okey, nampak macam ni. Nampak ni kan? Ini adalah bawang merah yang segar. Ingat ya, gunakan bawang merah yang segar. Bagaimana cara kita menggunakannya? Okey, kita ambil batang stek kita tadi teman ya. Kita oleskan bawang merah di bahagian yang kita sayat tadi. Oles sehingga merata ya teman. Oles sehingga merata ya, macam tu. Kita oles macam tu. Okey, nampak? Kita oles macam tu ya. Kita oles pada bahagian yang kita lakukan penyiatan tadi. Inilah nanti yang teman-teman ya akan membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar pada stek cabang pokok bougainville kita ini. Ingat ya teman-teman ya, untuk menjadikan sebuah bonsai, sila anda perhatikan ya. Jika boleh teman, carilah bahan cabang yang macam ni teman ya, yang mempunyai ciri sebuah bonsai. Nampak tak teman? Ini insyaAllah akan depannya akan menjadi sebuah bonsai yang indah. Nampak? Okey. Pastikan itu ya. Sekiranya anda ingin membuat cabang daripada pokok bougainville ini sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah akan menjadi bonsai yang menarik di masa akan datangnya. InsyaAllah kita sapu teman, ataupun kita oles bawang merah tadi pada tempat yang kita lakukan penyiatan tadi ya. Kita oles dengan bawang merah. Okey, macam tu. Okey, siap. Kemudian teman, apa kita perlu lakukan? Kita biarkan dulu ya teman. Kita biarkan dulu bahan stek cabang kita ni. Tepi ni dulu. Okey, kita letak sini dulu. Sekarang kita teruskan perkara yang seterusnya ataupun proses seterusnya. Okey, sekarang kita ke bahagian media tanam ataupun ke bahagian bekas untuk kita menanam. Okey, di sini teman-teman saya menggunakan pot ya teman. Saya menggunakan pot plastik ini. Anda juga boleh menggunakan pot batu ya ataupun plastik. Yang penting lubang ya teman. Penting ni teman, lubang ya. Okey, pastikan pot yang anda gunakan mempunyai banyak lubang. Okey, ataupun lubang yang besar, itu yang penting. Kenapa teman? Ini adalah untuk membantu proses penyariran air keluar dari pot anda ini nanti. Ini terutamanya anda menanam pokok bougainville anda di dalam pot ya. Ini sangat penting kerana apabila anda menyiram air, air akan mudah keluar, dan ini mengelak terjadinya media tanam yang terlalu lembab
dan boleh menyebabkan bahan stek anda tadi menjadi busuk dan kemudian memburuk, teman-teman. Jadi apabila perkara ini berlaku, maka bahan stek anda tidak akan hidup, mati. Okey, jadi anda memerlukan pot yang besar dan penting ada lubang. Okey, kenapa kita perlu menggunakan pot yang besar-besar, teman? Ini adalah untuk menyediakan media tanam yang banyak. Apabila media tanam banyak, teman-teman ya, jadi kita dapat memberi nutrisi yang banyak kepada pokok bougainville kita. Jadi apabila stek daripada cabang pokok bougainville kita ini mendapat nutrisi ataupun makanan yang banyak, jadi insya-Allah dia akan cepat pertumbuhan akarnya. Okey, itu teman. Lepas tu teman, di sini saya menggunakan, jangan lupa teman, lubang pot ini kena tutup ya. Anda boleh menggunakan, mungkin boleh menggunakan batu-batu ataupun anda boleh menggunakan kulit kelapa ya teman. Boleh juga. Di sini saya menggunakan perangkap nyamuk saja. Okey, mudah. Penting teman, anda cari benda ataupun bahan-bahan yang mudah anda dapatkan ya. Jangan susah-susah teman mencari, jangan repot-repot mencari yang susah. Gunakan bahan yang mudah anda dapatkan. Yang penting dapat digunakan dengan sesuai macam ni. Okey, ini contoh. Lepas tu teman, kita akan masukkan media tanam ke dalam pot ini ya. Okey, kita masukkan. Okey, untuk media tanam teman, pastikan anda menggunakan media tanam yang bersifat dua, ini penting sangat. Pertama poros dan yang keduanya gembor. Ingat teman, kedua-dua ciri fizikal pada media tanam ini sangat penting ya dalam memastikan stek yang anda tanam ini akan tumbuh, insya-Allah. Yang pertama teman, bersifat poros. Itu sifat porosnya teman ialah apabila kita menyiram air ke dalam media tersebut, maka air akan terus mengalir. Ini bermakna dia membantu pengaliran air di dalam media tanam anda. Itu yang bersifat poros. Dan bersifat gembor di mana ia tidak akan mengeras walaupun curah dalam keadaan lama di dalam pot anda. Media tanam tersebut masih lagi bergembor. Mudah ya, gembor. Mudah kita mengeluarkan media tanam tersebut untuk mengganti media tanam yang baru. Itu mudah. Itu adalah gembor. Okey. Sekarang kita masukkan teman. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan media tanam ini ke dalam pot ini. Okey. Kita masukkan teman ya. Okey, untuk bahan yang saya gunakan sebagai media tanam untuk perkongsian saya pada kali ini teman, saya menggunakan campuran daripada yang pertama sekam padi, yang kedua tanah bakaran sampah, yang ketiga tanah subur, yang keempat tanah pasir. Okey teman, itu adalah beberapa bahan yang saya gunakan dalam tutorial saya kali ini untuk saya jadikan sebagai media tanam. Okey, kenapa saya menggunakan sekam pada benang? Okey, sekam adalah lepas tu teman kita masukkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan bahan stek kita ke dalam pot ni. Kita masuk macam tu. Okey. Kenapa kita perlu menggunakan sekam teman? Ini sekam adalah merupakan salah satu jenis media tanam yang bersifat poros teman, poros. Ya, betul poros dan juga bersifat gembor. Itu adalah mengapa saya menggunakan media tanam sekam sebagai salah satu bahan untuk saya jadikan bahan untuk membuat media tanam untuk penanaman kita pada kali ini ya. Sekam dan juga pasir teman, pasir. Okey, ini merupakan media tanam yang sangat bersifat poros dan gembor teman. Okey, itu adalah mengapa saya menggunakan sekam. Mengapa saya menggunakan tanah daripada bakaran sampah teman? Okey, saya menggunakan tanah daripada bekas bakaran sampah teman ya, kerana tanah ini akan melindung bahan stek anda teman daripada serangan jamur ataupun hama teman, kerana di dalam tanah bakaran sampah ni teman ya sudah mempunyai unsur-unsur yang sangat baik ya, unsur hara teman, baik untuk membantu, bukan saja membantu pertumbuhan akar teman, juga membantu melindungi bahan stek kita daripada serangan hama macam itu. Okey, macam tu. Itu adalah mengapa kita menggunakan tanah bakaran sampah teman sebagai salah satu media tanam yang kita jadikan untuk menanam stek untuk kali ini. Okey, itu adalah beberapa perkara yang anda perlu ketahui teman. Okey ya. Sekiranya anda sukar untuk mendapatkan sekam padi teman-teman ya, anda juga boleh menggunakan pasir malang, juga boleh teman ya, digunakan sebagai ganti ya teman. Okey, boleh juga digunakan. Yang penting teman, anda gunakan bahan yang mudah anda dapatkan. Lepas tu bahan anda tu memiliki sifat fizikalnya tadi poros dan gembor ya. Okey, macam tu.
Kenapa kita perlu menggunakan bahan media tanam yang gembur, teman-teman? Ini adalah kerana, teman, apabila kita menggunakan bahan media tanam yang gembur, ya teman, ini membantu membekalkan ruang udara dan oksigen yang cukup banyak dalam media tanam kita ini, teman. Okey, apa yang berlaku apabila media tanam kita mempunyai cukup oksigen dan udara yang banyak? Ini akan membantu, teman-teman, ya, stek kita nanti akan mempercepatkan tumbuh akar-akar baru, ya teman, kerana ruang di dalam media tanam ini memiliki banyak oksigen, ya teman, dan ruang udara. Jadi akar mudah untuk tumbuh. Itu adalah mengapa kita perlu menggunakan bahan-bahan media tanam yang bersifat gembur untuk memberikan oksigen dan ruang udara yang banyak bagi membantu mempercepatkan proses tumbuh akar, ya, di dalam stek kita ini, di dalam media tanam. Itu adalah kenapa kita perlu menggunakan media tanam yang bersifat gembur dan poros tanam. Okey, itu adalah yang kita perlu tahu, ya. Untuk kita mengisi media tanam ini, teman-teman, kita tidak perlu mengisi penuh, ya teman. Kita tinggalkan lebih kurang 20% ya daripada size pot ini, teman. Kita tinggalkan sedikit, ya. Untuk kenapa kita melakukan sedemikian? Ini adalah bertujuan, teman, di masa kedepannya, teman, memudahkan kita untuk menambah media tanam baru, ya, teman, ya. Untuk memudahkan kita menambah media tanam baru. Ini adalah bertujuan untuk kita membantu proses kesuburan stek kita ini nanti. Itu adalah mengapa kita perlu meninggalkan sedikit ruang, teman. Dan macam ni, ya, saya tidak mengisi penuh dalam pot ini. Saya cuma isi lebih kurang 80% ataupun 90% daripada saiz pot ini, teman, ya, dengan media tanam ini. Lepas tu kita padatkan, ya, teman, padatkan. Kita padatkan macam ni. Kenapa kita perlu memadatkan, teman? Okey, kita perlu melakukan pemadatan macam ini, teman, ya. Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan stek kita ini daripada bergoyang. Ya, untuk mengelakkan stek kita ini daripada bergoyang. Kenapa, teman? Jika stek kita ini bergoyang, teman, ini akan mengganggu proses pertumbuhan akarnya. Ya, jadi bergoyang akan mengganggu proses pertumbuhan akarnya. Okey, itulah mengapa sebab kita perlu melakukan pemadatan pada media tanam yang kita masukkan dalam pot ini. Dan ingat, teman, untuk kenapa kita tidak meletakkan media tanam penuh dalam pot ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita menambah media tanam baru nanti, ya. Contohnya seperti pupuk kandang ataupun baja organik, teman, ya. Kita boleh tambahkan di atas ini nanti untuk membantu mencepatkan lagi proses kesuburan pada stek cabang daripada pokok bougainville kita ini nanti. Itu, ya, teman. Jadi untuk itu, teman, ya, itu adalah beberapa sebab mengapa kita perlu menyediakan bahan untuk dijadikan sebagai media tanam, bahan yang benar-benar sesuai dan mempunyai sikap poros dan gembur tadi. Dan mengapa kita perlu menyediakan ruang-ruang di atas ini untuk memudahkan kita menambah media tanam seperti bahan pupuk organik ataupun baja organik, teman, ya, atau pupuk kandang. Ingat, teman, semasa melakukan penanam pertama stek macam ini, teman, jangan dulu menggunakan pupuk kandang, ya. Sebab pupuk kandang ini berada dalam keadaan panas, teman. Apabila perkara ini berlaku, ini mungkin boleh membunuh, teman, stek kita ini. Boleh menyebabkan stek kita mati, ya, kerana panas oleh pupuk kandang tadi. Okey. Jadi anda boleh menggunakan pupuk kandang semasa stek anda ini, teman, sudah bersuai nanti, ya, sudah mungkin keluarnya tunas yang banyak, sudah rimbun, lebat daunnya, teman, jadi banyak cabangnya, mungkin itu sudah masa yang sesuai anda boleh menggunakan pupuk kandang. Tetapi ingat, teman, ya, pastikan anda menggunakan pupuk kandang yang sudah benar-benar lama diproses, teman, lama diproses. Paling minimal pun masanya, teman, 6 bulan ke atas, ya. Makin lama makin baik, makin lama makin baik, teman. Anda boleh menggunakan pupuk kandang ataupun anda boleh menggunakan pupuk organik. Ini terpulang kepada anda, teman. Mana anda mudah dapatkan, anda gunakan bahan tersebut, ya. Itu adalah bagaimana cara anda boleh lakukan semasa anda melakukan penanaman stek pertama, ya. Semasa mula-mula menanam macam ni. Contohnya anda menggunakan stek batang ataupun stek cabang ataupun stek pucuk ataupun stek ranting, teman. Ini adalah anda perlu lakukan. Elakkan menggunakan pupuk kandang, ya. Elakkan dulu menggunakan pupuk kandang. Okey, adalah lebih baik anda menggunakan tanah subur, tanah bakaran sampah, lepas tu sekam padi ataupun pasir malang ataupun kokopit, ya. Ini terpulang kepada bahan-bahan yang mudah untuk anda dapatkan. Ya, itu adalah pokoknya. Di mana? Itu adalah perkara asas atau perkara dasarnya
Apa yang anda perlu tahu sebelum anda menanam stek, sama ada stek cabang, stek batang, stek ranting atau stek pucuk daripada pokok bougainville. Ingat teman ya, jangan menggunakan pupuk organik terlebih dahulu semasa anda melakukan penanaman permulaan. Okey. Apabila kita telah selesai melakukan begini teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan melakukan penyiraman teman. Kita akan siram media tanam ini. Untuk menyiram teman, ini ada dalam kedua situasi ya. Pertama, sekiranya anda menggunakan media tanam yang full kering, jadi anda tiram 100% basah. Ya, 100% basah. Dan sekiranya anda menggunakan bahan media tanam yang dalam keadaan lembap, anda siram lebih kurang 20 hingga 30% saja. Jangan siram lebih basah. Kerana ini sudah basah ya, sudah lembap. Jadi nanti akan menyebabkan bahan stek anda buruk dan membusuk. Okey. Jadi untuk perkongsian kali ini teman-teman, saya menggunakan media tanam ini dalam keadaan lembap ya. Jadi saya menyiram sedikit saja. Mungkin kita boleh menyiram dengan air 500 ml macam tu saja. Okey, setengah liter kita boleh gunakan siram. Ingat teman, untuk air teman ingat seboleh-bolehnya teman gunakan air sumur ataupun air hujan ya. Ini adalah merupakan air yang terbaik teman, air yang bersih yang kita paling sesuai ataupun cocok untuk kita menggunakan menyiram bahan stek yang pertama kali ini. Okey. Kerana air pipe itu teman ya, terdapat campuran klorin, sangat tidak baik dan tidak sesuai untuk kita sebagai bahan pertama untuk kita melakukan penyiraman pada bahan stek kita. Kita siram lebih kurang setengah liter teman, ataupun 500 ml teman, ataupun 250 ml ya. Kita tengok bagaimana keadaan media tanam itu. Ini adalah keadaan media tanam itu sudah lembap, jadi saya cuma menyiram lebih kurang 500 ml ya, teman ya. 500 ml ya, macam tu saja. Tidak perlu terlalu banyak. Kerana media tanam ini sudah dalam keadaan lembap ya. Okey, macam tu ya teman. Cukup ya, cukup. Jangan terlalu basah. Kerana media tanam ini sudah dalam keadaan yang lembap. Jadi itu adalah cara kita menggunakan air untuk kita menyiram media tanam yang kita semasa melakukan penanaman stek mula teman, pertama kali kita menanam. Ingat tak, jangan menyiram lagi media tanam tersebut yang sudah dalam keadaan lembap. Tetapi sekiranya media tanam itu kering teman, teramat kering semasa mula-mula anda menanam, semasa anda mula-mula melakukan penanaman, sila siram air sehingga membasah keseluruhan 100% media tanam di dalam pot ini. Terutama kita tanam bahan stek di dalam pot. Ini adalah cara teman, cara yang perlu anda ketahui ya. Bagaimana kita menanam stek daripada pokok bougainville untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ingat ya, ini adalah caranya teman. Okey, macam tu. Okey, macam ni teman ya. Sekarang teman, apabila kita sudah selesai melakukan pembersihan tadi teman ya, kita bersih jamur-jamur, hama-hama yang ada ataupun kulat teman yang ada pada cabang pokok bunga kertas ini. Lepas tu kita rendam teman, rendam sehari semalam ya, 24 jam macam tu dalam air sumur ataupun hujan ya, untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar. Lepas tu kita lakukan penyayatan ya, kita sayat bahagian pangkal bawah daripada stek cabang pokok bougainville kita ini. Ini adalah pokok bougainville Singapura ya teman-teman. Lepas itu kita oles dengan menggunakan bawang merah sebagai salah satu bahan-bahan untuk kita jadi sebagai bahan perasan akar sama-sama secara alami atau semula jadi teman. Lepas itu kita oleskan dengan bawang merah tadi pada bahagian pangkal tadi yang kita lakukan penyayatan tadi. Lepas itu teman-teman, kita tanamkan stek cabang daripada pokok bougainville kita ni ke dalam pot dengan menggunakan pot yang besar macam ni ya. Misalnya besar macam ni. Lepas itu kita untuk pot tadi teman, pastikan pot itu mempunyai banyak lubang ataupun lubang yang besar. Ini adalah untuk mengelak berlakunya genang air di dalam pot ini. Teman-teman, ini adalah contoh ya teman. Ini adalah merupakan media tanam yang sesuai dan pot ini mempunyai lubang yang sesuai ya. Lepas tu teman, menggunakan media tanam yang bersifat poros dan gembor. Teman-teman tengok ya, nampak air pun sudah mengering. Tidak sampai 5 minit air sudah mengering di dalam pot media tanam ini ya. Itu bermakna media tanam ini cepat menyerap, membantu mencepatkan proses penggalian air di dalam media tanam ini. Itu adalah sifat teman, dan gunakan media tanam yang tepat. Contohnya seperti yang bersifat gembor dan poros tadi teman ya, itu sekam padi, tanah bakaran sampah,
tanah berpasir, tanah subur ya. Itu adalah beberapa bahan yang kita boleh gunakan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada pokok bumbil, sama ada itu stek batang, stek cabang, stek pucuk ataupun kita menanam daun kelang teman. Pastikan anda menggunakan bahan-bahan yang bersifat poros dengan bor macam tu. Tengok macam ni contohnya teman ya. Okey, kemudian teman, apa yang anda perlu lakukan sekarang lepas tu untuk penyiraman tadi teman ya. Siram anda media tanam berpandukan media tanam anda sendiri. Sekiranya media tanam anda 100% kering, dalam keadaan kering, siram 1% basah. Dan sekiranya anda menggunakan media tanam tadi dan sudah dalam keadaan lembap, siram lebih kurang 250 ml saja ataupun 300 ml air saja. Sudah mencukup ya. 250 ml ataupun 300 ml air saja. Ingat untuk air teman, seboleh-bolehnya gunakan air sumur ataupun air hujan. Ini untuk mengelak bahan stek kita ini daripada terkena klorinnya. Sebab kalau kita menggunakan air pipe, memang dalam air pipe itu memiliki campuran klorin. Ini tidak bagus untuk bahan stek kita teman ya. Okey, itu. Dan apabila sudah selesai kita lakukan semua perkara tadi teman, sekarang kita akan melakukan proses yang seterusnya, iaitu teman, anda meletakkan. Jangan silap meletakkan bahan stek anda teman, jangan letak bahan stek anda ini terus di kawasan lapang, terkena sinaran matahari secara langsung. Ini adalah tidak baik teman, dan ini boleh menyebabkan bahan stek kita mati ya. Jangan. Apa yang betul adalah anda letakkan bahan stek daripada cabang pokok bergembil kita ini di tempat yang teduh dahulu ya. Jangan di dalam bilik mandi ataupun jangan di dalam bangunan. Anda letak di bawah pokok ya ataupun di luar rumah. Yang penting jangan terkena sinaran matahari secara langsung, tetapi masih terkena cahaya matahari secara tidak langsung. Contohnya di bawah pokok teman, di kawasan redup. Letakkan di kawasan redup ya. Sama ada di bawah pokok, di tepi bangunan, boleh saja ya. Jangan letakkan di dalam bilik mandi ataupun di dalam bangunan. Okey, elakkan teman. Sekiranya anda meletakkan stek anda di dalam bilik mandi ataupun dalam bangunan teman, maka stek anda tidak akan tumbuh nanti ya, sebab dia tidak memperoleh cahaya matahari. Jadi penting sangat teman-teman, pastikan stek anda ini mendapat cahaya matahari bukan secara langsung ya, tetapi masih mendapat cahaya matahari. Ini adalah untuk membantu proses fotosintesisnya, bagi mempercepatkan pertumbuhan akarnya dan juga bagi mempercepatkan pertumbuhan pucuk ataupun tunas-tunas baru nanti. Itu adalah perkara-perkara yang anda perlu ketahui teman. Kemudian teman, apabila anda sudah sampai ke tahap itu ya, apa yang anda perlu lakukan lepas itu ialah pastikan anda sentiasa menyemak ataupun memeriksa teman bagaimana keadaan media tanam dalam pot anda ini. Sekiranya selepas ini teman, anda jangan siram dulu ya, untuk dari 5 hingga 7 hari ataupun 1 minggu jangan siram dulu. Anda cek dulu, periksa dulu bagaimana keadaan media tanam yang ada dalam pot ini. Bagaimana caranya teman-teman? Anda gunakan jari, anda korek sedikit teman. Tengok macam mana media tanam dalam tu. Sudah kering ataupun masih lembab. Jika anda mendapati media tanam itu sudah kering, anda siram sedikit air, mungkin 10 ml tentu ya, ataupun 1 ml. Gunakan sedikit, jangan banyak ya. Sekiranya masih dalam keadaan lembab teman-teman, jangan lakukan penyiraman. Okey, lepas tu teman, sekiranya sudah tumbuh tunasnya, sudah banyak tunas-tunas baru teman, dan anda boleh letakkan selepas 15 ataupun 20 hari macam tu, ataupun 30 hari ya teman, mula anda letakkan di bawah cahaya matahari secara langsung pada waktu pagi dulu. Mungkin letak setengah jam dulu, kemudian anda pindah anda lagi letakkan tempat teduh lagi ya, kerana pot ringan, senang, mudah untuk diangkat ya. Itu adalah perkara-perkara yang anda perlu lakukan ya teman, perlu ketahui ya, untuk memastikan stek daripada cabang pokok bergembil anda ini insya-Allah akan tumbuh subur nanti. Dan ingat teman, satu perkara lagi, sekiranya pada musim hujan, musim lembap ya teman, jangan menyiram dulu ya, jangan menyiram walaupun sampai seminggu ataupun 2 minggu, jangan menyiram dulu ya teman-teman ya, media tanam. Sebab media tanam pada musim hujan ia masih dalam keadaan lembab, kerana tiada panas kan, sudah pastilah media tanam tersebut berada dalam keadaan lembab. Jadi jangan menyiram dulu. Tetapi sekiranya anda melakukan penyiraman, dibimbangkan bahan stek ini teman akan membusuk ya. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, saya rasa sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Moga-moga manfaat bagi anda semua teman. Seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya ini bermanfaat untuk anda, sekali lagi tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda mendapat informasi terbaru daripada channel Nazir Abdullah. Dan untuk itu teman, sekiranya anda masih lagi belum subscribe, sila subscribe teman-teman, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Share dan like. Mudah-mudahan semoga ramai lagi yang dapat
ilmu sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini ya. Baiklah teman-teman, sekiranya anda memiliki persoalan ataupun pertanyaan teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah sama-sama kita bersalawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapat sebanyak dari dunia. Sampai jumpa kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baiklah teman, cukup sampai segini dulu dari saya untuk perkongsian kali ini. Nanti insyaAllah saya akan bawa kepada anda bagaimana perkembangan stek cabang daripada pokok bembil perkongsian saya kali ini. Baiklah teman, setakat ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.